Pembalasan Allah kepada ahli surga yang nanti akan ditempatkan di dalam surga yang penuh kenikmatan. Itu ayat 48. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa indahum qasiratut tarfi 'in. Dan di sisi mereka ada bidadari yang pendek pandangannya. Nah, jadi di dalam surga itu ada pasangan yang disiapkan oleh Allah kepada orang-orang yang beriman. Di samping pasangannya sendiri yang dia sama-sama di dunia, juga nanti sama-sama di akhirat. Kemudian ada bidadari tambahan, pasangan tambahan sesuai dengan apa yang mereka inginkan. Ini yang disampaikan oleh Allah, bahwa di antara kenikmatan surga itu, wa indahum, ri sesena ro nasero surugae matu, qasiratut tarfi 'in, engka bidadari, ya, maponco pakitanna, de'na kaita-ita, de'na kejelling-jelling. Ya tommiro naita, mapariati, nalayani tau rifassadiangengngi ri Puang Allah Ta'ala. De'na pada di lino bidadarinna lino, luar biasa, jaji rebutang. Nah, jadi di akhirat de', iyaro bidadari nafassadia Puang Allah Ta'ala sebagai pembalasan ri sesena tau mateppe'e, la yamassuha insun wala jin. De' nangka nagessai kelompok rupa tau sibawa kelompok jin. Adalah pasangan yang bersih, suci, ya, mapaccing. Iyana bettuanna dentero najjancia Puang Allah Ta'ala. Bagaimana sifat-sifatnya itu, bagaimana kondisinya atau bentuk badannya, ka'annahunna baidun maknun, seolah-olah seperti telur yang tersimpan, ya. Pappada naseng tello maddeccae, atau tanna ripiarae makessingnge, baru yang keluar dari ayamnya. Begitu indahnya, begitu mulusnya, begitu halusnya, ya, kulit-kulit dan bentuk-bentuk badannya luar biasa, sangat menyenangkan. Fa aqbala ba'duhum 'ala ba'din yatasa'alun. Lalu berhadap-hadapanlah sebahagian mereka atas sebahagiannya sambil mereka saling tanya-menanya. Qala qailun minhum, berkatalah orang berkata di antara mereka, "Inni kana li qarin, sesungguhnya aku dahulu punya sahabat." Ini. Jaji iyaro denre ko kuni ri lalenna surugae, sitana-tanaini, siolo-oloini, fa aqbala ba'du, aganna siolo-olona saling berhadapan, berbincang-bincang, mappasilolongeng, siakkutanang, ya. Ala ba'din yatasa'alun, saisanna sitana-tanai makkeda kegaro iyanu, na de' kiwita iye di surugae. Pole te magguliling mi te de' kita sahabat e wettutta ri lino, ri bale massahaba. Ri bettuanna engkae kerja sama, engkae bettuanna ya sisompung usaha jama-jamang, de' kita denna surugai. Fa iya denre na bale massahaba, massahaba mi urusan lino, de' nassahaba urusan akhirat. Ya, to maka kessinna ko lino, wah, luar biasa. Sibantu-bantu, ya, saling mengangkat, saling memperhatikan. Tapi de' na sama-sama pada-pada mateppe ri Puang Allah Ta'ala. Nah, iyaro sahaba'na, ya sahaba' urusan-urusangnge bawang, tapi de'ga urusan akhiratna. De' nengka nariruntu di masigi, massempajang, mabbere jama, yarega lain-lain dan sebagainya. Tidak pernah kita dapatkan di tempat-tempat kegiatan-kegiatan amalan-amalan yang baik. De' itu. Tapi di tempat yang lain, wah, alena bos, punggawa, alena bottanna dende, tau dihormati, pakalebbi. Ya. Jadi, qala qailun, makkedani sewwae tau makkutana. Iyaro dende di surgae orang-orang yang di dalam surga itu. Inni kana li qarin, engka riolo sahabatku, wettukku tu ri lino. Paling massahaba, wali kerjasama, sisompung jama-jamang, saling membantu, modal dan sebagainya. Nah. Nekia magi na de' gaga wita lalenna surugae. Yaqulu a innaka laminal musaddiqin. Makkedani ro mereka berkata, apakah dia termasuk juga dulu waktunya di dunia ini orang yang membenarkan agama? Aga iyaro ri sahabatta, kamu tu najama jurusan agama wettutta riolo. Nabantu-bantu muti agamae, naperhatikan muti bettuanna urusan akhiratna. Ternyata iyaro sahabatna de' gaga. De' nattama tau mappattongeng di agamae. De' nattama kelompok tau mateppe ri Puang Allah Ta'ala. Ya, tapi dibalimi massahaba. A idza mitna wa kunna turaban wa idzaman a inna lamadinun. Apakah apabila kami telah mati, wa kunna turaban, dan kami jadi tanah, wa izaman, dan tulang belulang, a inna lamadinun, apakah kami akan dibangkitkan kembali untuk mendapatkan pembalasan? Qala hal antum muttali'un. Berkatalah, berfirman Allah, apakah engkau ingin melihat temanmu itu? Ya, jadi aga iya bettuanna sahaba'na ro de' ega naruntuki sahaba' ero. Oh, iyanaro sahaba' ero ko dirampe-rampe makkeda engka riaseng esso hari pembalasan, engka riaseng esso ahera, de' nero mateppe. Ya, iyaro kapang nasabari na, ade' ni gaga iye. Nah, ko dipodangi makkeda, matu ko to mate, satokko tellisu, nappa nawale Puang Allah Ta'ala tu sininna amalatta. Agami napau, a idza mitna. Aga narekko mateni, wa kunna turaba, nangkaki mancaji tanah, turaba tanah. Wa izaman, iyarega mancaji kabu-kabuttu, maburu. A inna lamadinun, aga eloki ripatokko paimeng lisu melo riwale. Na de'na gaburu'ni. Nah, itu. Itu bettuanna tau de'ga teppe'na ko dipoadangi kelengka ahera. Iko syarahan. Ko mate tau na datu taung na massebbu taung na di lino lagi narekko dikae, de'na gaga diruntu. Aga mani diruntu, ya, kongka pale utu paling-paling kabu-kabuttunna mani. Tapi juku'na de'na disseng, siame'ni tanae. De'na yakkalekku. De'na yakkalenna ko dipoadangi makkeda ahera. Itu orang tidak beriman, apalagi tau de' nengka nengkalinga Quran, de' kali teppe'na. Pa Qurangnge mete poadangi. Ya ko urusan lino, urusan dangka, de' nengka narami, makkeda engka dah hari pembalasan, yang betul kada siko carana na nasaro, aja narugi, nakessi carana, kelolana, dan sebagainya, itu saja. Tapi de' makkeda ma, ko pugau ko tu dosa, engka tu pamale'na, ko de' gaga di lino di akhir, diaseng. Tidak percaya. Pakku akal me dipake makku metto, de' narapi akal. Makkeda elo e buru, elo dipatokko lisu. Nekia di sini dah. Akkigunana riasengnge keyakinan teppe, nasaba engkai bettuanna riatepperi Qurangnge, makkeda engka riaseng pembalasan hari kebangkitan, maka kita percaya. Sebenarnya tania Quran te porangi, maka dia mateppe tau. Kenapa kita mempercaya kalau bukan Quran? Ko tolino mi na pada-pada motokki, paddisengetta saling, ya, wettanna, de' namakkeda berlebihan, sama. Kadang-kadang berlebihan nasaba ya, ada sedikit, tapi sebenarnya sama saja. Tumpukan pemahaman kita tentang dunia ini hanya untuk sampai mati sudah. Tapi adapun urusan-urusan akhirat itu adalah pemberitahuan langsung dari Allah yang disampaikan di dalam Al-Quran untuk kita kaji, kita pahami, kita yakini kebenarannya, karena itu adalah firman Allah. Al-haqqu min rabbik wala takunanna minal mumtarin. Nasaba iyaro sengnge tongeng pole ri Puang Allah Ta'ala. Maka jangan kita ragu. Nah, itu. Jadi, qala hal antum muttali'un. Jadi berkatalah Allah di sini berfirman. Di wettunna ro denre pada pura sitana-tanai, kegi ro sahabat, kegi punggawa, kegi, ya, sahabat, teman kita dulu. Makkedai, ri wettu purana ro naparessa maneng ri lalenna surugae, saba ero surugae maloang malappa. Tapi iyaro wettanna denre untuk menjangkau, menguasai, dan mengelilingi itu surga, engka metto kendaraan napasadiang ri Puang Allah Ta'ala. Tudammi tauwe makkeda, "Subhanallah, luttu si tau, kege lo lao." Begitulah. Itu hasil daripada amal kita. Ya manenna ro wettanna pamale'na amala madecetta wettutta tuli lino. Kemudian, nah, fattala'ahu. Hal antum, eloko ga mita ro, eloko mita ro to. Mulai ke itu ranakae langi. Ko de'ki di suruga kan dua mi onrong. Surga, neraka. Fattala'a fara'ahu fil jahim. Lalu dia melihatnya, maka dia berada di tengah-tengah neraka jahanam. Ya. Jadi, naitani, wah, engka itu langi ranakae. Engka itu langi di ranakae gora-gora, kera-kera. De' naita nattappa tau. Api ditunu api. Neka mau ni bettanna de' nattappa tau, tetep bettanna narasakan penyakitna, nasaba itu namanya siksa. Yakke paro ko menurut riwayat, ko pura mangu dipakessini sibaine badanna, apa si ditunu sampai mangu ditunu, begitulah terus menerus. Kita bisa bayangkan itu siksaan neraka yang luar biasa. De' gaga nyameng-nyameng. Ko tama ranaka de' na gaga nyameng. Saba iyaro paccalanna Puang Allah Ta'ala, na pettu. Andai kata weddingngi wettanna mappettu engka kesempatan dari tassijang dua jang, nah, tapi ada juga orang minta, "Ya Allah, illawang, iyaro kalau taliwa'ni peddi, taliwa'ni rasakan paccallangnge apinna ranaka." Dia minta kepada penjaga neraka. Illawang ri Puang Allah Ta'ala kasi bara wedding muka, naringannia paccallakku mau siesso mua. Khaffafa anil azab yauman minal azab. Wedding mua naringannia Puang Allah Ta'ala paccallakku mau siesso mua. Maka di Puang neraka, lau tono ri Puang Allah Ta'ala. Aja na ya mellau nasaba ya de to hanya petugas mika iya. Wakare Puang Allah Ta'ala faleppe ke faleppe, tapi ko wakare Puang Allah Ta'ala cala cala ya hanya melaksanakan tugas. Nekia de gaga. Sekalipun 1 menit, 1 detik pun tidak dikasih. Payaro ko wakai sisso akhera, pada moro ittana 1000 tahun di lino. Tapi dia tidak diminta. Dia minta tapi tidak dikasih. Dia. Fala ansaba bainahum wala yatasaalu. De'na ga illau. De'na ga. Tinggal kita pasrah menerima, merasakan penderitaan sebagai balasan dari amal keburukan kita waktu hidup di dunia ini. Qala, berkatalah tadi ahli surga ini, "Tallah, demi Allah, in kitta laturdin. Hampir engkau menjerumuskan aku." Makkedani lise surugae, "Cedde toka muanrasa, coba uturusi tokko. Tempo lo molli hura-hura, pogau maksiat, ya, manyameng-nyamenniki bettanna denre warampara dan sebagainya, dalam mengikuti keinginan hawa nafsu, muanrasa toka. Tama toka ranaka. Decenna de toka coesio, ro. Nappa iyaro to mateppe ro, nasaba di lettunna di linoe, makessing, de nakacoe-coe, de nakaluppe-luppe, de nakaita-ita, de naterpengaruh di kehebatanna ro to madorakae. Pasti ni mengkalingi pappangajang agama. Oke, Puang Allah Ta'ala, taghurrannaka kalladzina kafaru fil bilad. Aja melo napakapengaruhi, napakalontok-lontokko koromai keadaanna to madorakae tuo ri asenna lino. Hayati dunia. Pa iyatu bettuanna tau de nateppe'na, na diareng dalle di Puang Allah Ta'ala, wah, mapugau manenni bettuanna masalah. Sininna bettuanna gau-gau nappisangkangnge Puang Allah Ta'ala, iya bettuanna mancaji abbiasang manyamengnge menurut pengetahuan napugau maneng. Karena aga nakatai ingin supaya mereka merasa puas, nikmatiki asennang-sennangeng lino, baik waramparang, paddissengeng, kedudukan, dan lain sebagainya. Jadi, tujuanna supaya massennang-sennang, manyameng. Napugau maneng loke napugau, najama maneng nasinnai, aro. Pada to mateppe de. Itu mateppe tu sudah engka metto penggarisang. Itu to mateppe pada lalona tau engkai ri lalenna penjarae. Bettuanna dia bergerak tapi ada batasan. Tidak sebebas mungkin. Nasaba sining engka makkeda diharang, de wedding dilibangi. Iya manu masalah iya wedding dijama. Bangka haranna. Iya to dega teppe'na, dega haranna, wedding maneng. Apalagi ko to tajang metto selleng, dega riaseng haram. Yang penting, bagaimana rasanya menghalalkan semua cara untuk mendapatkan apa yang mereka inginkan, tanpa memperhatikan namanya halal haram, ya, kebaikan atau keburukan. Yang penting, bagaimana dia bisa meraih kesuksesan itu. Ya, to de teppe'na. To teppe' nangke senantiasa ada batasan. Ada tu penuntung yang senantiasa mengingatkan mereka, menyadarkan mereka. Ini. Jadi, makkedani denre tau di surga, de'na kacoe-coe tu di sini. De'na tertipu oleh kehidupan dunia. Cedde ka mupanrasa. Coba nawaccueriko. Hura-huramu de'na gaga, mantata tonno, tama tonno dalam. Walaula ni'matu rabbika lakuntu minal muhdarin. Seandainya bukan karena nikmat Tuhanku, nah, sungguh adalah aku termasuk orang yang diseret masuk neraka. Jadi, tenna mene tania naseng pammasena Puang Allah Ta'ala. Tania petunjukna Puang Allah Ta'ala, tania papparingeranna Puang Allah Ta'ala, nasihat-nasihatna Puang Allah Ta'ala, biasa renrena to nattama ranaka. Fa, wettukku to ri lino, engka to peluang untuk pugau kiro maksiat e. Fa engka bettuanna dana, engka bettuanna kesempatan, engka kekuatan, engka ilmu dan sebagainya. Jadi, apa yang bisa menghalangi kami melakukan seperti apa yang mereka lakukan orang-orang itu? Tapi karena saya dibatasi dengan iman, teppe ri Puang Allah Ta'ala, maka saya tidak ikut serta melakukan maksiat, melakukan hal-hal yang bertentangan dengan perintah-perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyanaro matu. Nah, jadi makko wettanna nappani ro rasa daya kede. Ku kacoe-coe kita manrasa ki pale. Allah itu sengaja menyampaikan, ya, mengingatkan kita liwat dengan firman-Nya supaya kita ini Supaya jadikan sebagai peringatan yang membuat kita senantiasa bersikap waspada dan hati-hati melakukan sesuatu perbuatan. Jangan-jangan kita melakukan hal-hal yang melanggar di luar batas ketentuan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, selanjutnya apa yang mereka katakan dulu itu? Ya, tiro dende. Napuada to dega teppe'na. Kede ko mate de'na gaga. Mancaji tanah yang tidak, ya, tidak percaya tentang hari pembalasan. Kemudian di ayat ini lagi mengatakan, "Afama nahnu bimayyitin." Apakah kita ini akan mati? Nah, maksudnya kita ini tidak akan mati illa mautatanal ula, kecuali satu kali saja. Wa ma nahnu bimu'azzabin, dan kita tidak akan diazab. Nah, ini dende. Iyaro bettuanna dende peganganna. Nah, ko makkeda, ko mate te mancaji tanah. Di ayat ini dikatakan bahwa iyaro amatengnge sisemmi. Sisemmi naseng te mate. Jadi, ko mate tau nancaji tanana, de'na tena disessa. Ah, itu menurut mereka. Nah, iyaro napuada. Jadi, adanna dende to madorakae nacata Puang Allah Ta'ala. Ko dipuadangi, ko dipuadangi kerengke aseng pembalas, nasiseng mete mate, na nagenna ikadua. Ko mate ni tena nancaji tana maburu ni de, na tena, tidak ada lagi masalah, habis perkara. Apalagi pahanna bettuanna dende prinsipna olokoloe. Olokoloe de na jampa. Pada tona dibebani amanah. Pada dipancaji untuk kepentingan meto, untuk rupa tau. Dianre, dimanfaatkan cukupnya dan sebagainya, sudah sih. Iyaro pengabdianna. Iyaro makhluk-makhluk lain ko dipakkegunani rupa tau, berarti itu adalah bentuk pengabdiannya kepada makhluk Tuhan. Jadi itu gasa dipancaji untuk kepentingan kebutuhan manusia. Wallazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a. Iyaro Puang Allah Ta'ala pancaji maneng sininna engkae bettuanna yase'na linoe, naitai mata, massobbu di bawah tanae, di tasi'e, idi maneng napancajiang. Khalaqa lakum ma fil ardi, ya manenna itu pancaji, iko maneng pancajiang rupa tauwe, de'ga lain. Pancaji olokolo, manu, bale, aga tunre, idi maneng untuk dipake, dianre, dipakkeguna, dibawa kendaraan, dibaluki, diangongkosorang, itu semuanya untuk itu. Nah, itu. Nah, jadi, nah, pura makkedani, "Inna hadza lahuwal fawzul azim." Sesungguhnya ini adalah suatu kebahagiaan yang sangat besar. Bettuanna iya rende to ripattama lalenna surugae, naripassadia siare-are bettuanna pappinyameng, baik makanan, minuman, pasangan, itu adalah suatu keberuntungan yang sangat besar. Iyaro alaba temmaka rajana. Ko tamani te lalenna surugae, de'na to ga bangsa alebbireng. De'na bangsa amaupekeng sedde tau narekko riputtamani ri Puang Allah Ta'ala surugae, nasaba to ripurio na tu ri Puang Allah Ta'ala. Nanikmati manenni tu bettuanna hassele usahana, kegiatanna wettunna to ri lino. Supaya bettuanna dende pada bangsa di jamae. Nah, de'na maladde digunakan di lino, tapi dibutuhkan di akhirat. Sebab iyana taneng-tanenna riaseng tanenna surugae. Di surugae perlu tu diruntu. Aga taneng-tanenna surugae. Engka seddi wettu Nabitta, nalalo di seddie majelis. Napuada makkeda, "Iza marattum bi riyadil jannah farta'u." Ko laloko naseng di dare'-dare'na surugae, leppang laloko. Leppang laloko ri dare'-dare' suruga. Iyaro dare', diasengnge dare'-dare', taneng-taneng suruga. Iyaro dijamaero, dipugau'e taneng-taneng suruga. Pa iyaro bettuanna masigie diebaraki tempatnya untuk mencetak, menanam tanaman-tanaman surga. Makkutana sahabae, "Wa ma riyadul jannah ya Rasulullah?" Aga riaseng taneng-taneng suruga surona Allah Ta'ala? Makkeda Nabitta, "Majalisul ilmi, onronna tenruntu paddissengeng agama." Onronna tudang-tudang runtu paddissengeng agama. Jalisul ilmi. Pegana onronna, masigi, atau sekolah, lembaga. Nah, jadi anu annar bettuanna denre, taneng-taneng, utawa onronna te mattaneng-taneng. Ya. Iyanaro matu ko mattama di suruga, makkalani Puang Allah Ta'ala. Misseng mani tu muanre, misseng mani tu minungnge. Kenikmatan kai murasai igaro, iga pole-pole igaro. Makkalai Puang Allah Ta'ala, "Kulu wasyrabu hani'an bima aslaftum fil ayyamil khaliyah." Ada juga mengatakan, "Kulu wasyrabu bima kuntum ta'malun." Ya. Anre manenni tu, inung manenni sibawa engkako massennang-sennang, manyameng-nyameng. Nekia upadako itu, iyaro tu hasilena wettunnu tuo ri lino. Hasilena bere jama'mu, hasilena baca Quranmu, hasilena zikirmu, hasilena bantuanmu di padanmu tau, sumbanganmu, ya, yarega temponu tudang-tudang magguru agamae, mingkalinga nasihatna, petunjuk-petunjuk Al-Quran. Iyanatu, yamanna tu, yamanna ya cile. Jadi, bima aslaftum fil ayyamil khaliyah. Itu karena usaha kamu waktu kamu hidup di dunia. Di ayat lain kata itu adalah disebabkan karena perbuatan kamu. Resomu tu wettunnu lino, iyanatu nawale Puang Allah Ta'ala. Nappa ni nawale. Ya, di lino bettuanna de, nasaba genne mua. De to mubutuhkan iyaro. Nah, yang mubutuhkan di lino manre, minum, ya berpasangan. Iya bettuanna Puang Allah Ta'ala, ya to miro dibutuhkan. Tempat-tempat tinggal kan passadiangi. Untuk kepentingan akhirat, de to na dibutuhkan di lino. Jadi di akhirat pi tena passokkorangi Puang Allah Ta'ala. Ayanaro. Nah, tapi ini dapat diyakini narekko bettuanna sining elo mute mingkalinga ayat-ayatna Puang Allah Ta'ala, ayatna tomi tu Puang Allah Ta'ala tembirittang. Padega wedding mabbiritta itu ko tania ayat Quran. Nah. Payaro Quran na akis na, Nabi salamana mappammula bettuanna sebelum dunia ini terwujud, dipancaji engka mettoni nabicara Puang Allah Ta'ala Quran napodangi. Nakisahkan pertama appammula jajinna manusia, makhluk-makhluk yang lain. Kemudian seterusnya, "Limitsli hadza falyamalil amilun." Seperti inilah seharusnya dilakukan oleh orang-orang yang menginginkan kebahagiaan akhirat. Bettuanna pada jama-jamang bangsa namanengngi pada perlu dipupapole, diabbittaeni, ya. Nasaba iyana bettuanna denre jama-jamang bangsana naseng Nabitta, iyanaro matu papole kebahagiaan di akhirat. Nasaba balasannya luar biasa naseng Puang Allah Ta'ala. Kemudian Allah memberikan satu lagi perbandingan tentang balasan orang-orang yang beriman, kemudian bagaimana juga balasannya orang-orang yang ingkar dan durhaka. Atau kita katakan ashabus shimal, penghuni neraka. Nah, jadi di sini, "Adzalika khairun nuzulan am syajaratuz zakkum?" Apakah demikian itu lebih baik tempat? Artinya, apakah surga yang disiapkan oleh Allah itu lebih baik atau pohon yang berduri? Pohon yang berduri. Apa itu pohon berduri? Ya. "Inna ja'alnaha fitnatal lizzalimin." Di mana pohon berduri itu kami jadikan percobaan, fitnah, dan siksaan bagi orang-orang yang zalim. Dan fitnah itu berarti kan, fitnah itu berarti di sini artikan siksaan. Kami jadikan sebagai bahan siksaan bagi orang-orang yang zalim. Apa itu syajaratun zaqqum? Innaha syajaratun. Sesungguhnya dia adalah pohon takhruju fi aslil jahim, yang tumbuh di tengah-tengah api neraka jahim. Ka'ataluha, mayanya ka'annahu ru'usus syayatin, seolah-olah kepala syaitan. Wa innahum, sesungguhnya mereka, la'akiluna, akan memakan daripadanya, famali'una minhal butun, lalu memenuhi perut mereka. Summa, kemudian, inna lahum, bahwasanya bagi mereka, alaiha, atasnya, la syauban min hamim, akan diberi minum dengan air panas yang mendidih. Ayat. Jadi, Allah Subhanahu wa Ta'ala setelah menyampaikan bagaimana nikmatnya penghuni surga dengan balasan-balasan Allah Subhanahu wa Ta'ala yang disiapkan di dalam surga itu, kemudian Allah mengingatkan bagaimana penderitaan sebagai pembalasan siksa bagi orang-orang yang durhaka waktu hidup di dunia ini. Orang yang tidak berjalan sesuai dengan petunjuk Allah. Jadi, makkedai, azalika, aga iyaro naseng surugae, lebbi makessing onrong, iyarega ranaka, engkai bettanna matu dipassadiangngi sebagai anrena di seranakae aju madduri. Iyaro anrena aju madduri. Aju zakkum. Aju madduri na mafai. Oh. Kemudian inna, majeppu naseng iyaro denre, aju maddurie na mafai, upancajiki faccallang ri sesena tau maggau bawangnge di lino. Pancaji faccallang ri sesena tau madorakae, tau de' naolai agamae, de' najampa dasengnge urusan akhirat. Iyaro faccallanna matu. Innaha syajaratun takhruju, iyaro tana ajue tuwoi pole tengnga-tengngana api naranaka. Kan iyaro ajue iya patona tuwo ko makecceki wae na pole. Na tapi iya tosi bettanna ajunna ranaka, ko di tengnga api ranaka tuwo. Jadi maka makko tengnga api e, tentu batanna api maneng, takkena mancaji api maneng. Itu gambarannya. Artinya di situlah dia. Nah, saya tuh. Takhruju fi asli, iya tuwo ri tengnga-tengngana api naranaka. Ya. Tal'uha, na iya naseng ampelona ro, ero naro asaro nonroye bua. Nonroye bua ro ampelona. Tal'uha mayanya. Ka'annahu ru'usu syayati, pada kale bettanna ulu setang. Ulu setang. Ya ko setang makkeda, sini anu tu mijae setang maju dia senang. Bettanna, wah, naga bangsa jadita. Mappakata tau. Purairo, untu aga ro denre bettanna ajue, fa innahum, majeppunna naseng ajue, la akiluna, melo dipanreangngi kuritu liseranakae. Famaliuna butu, iyaro pennoiki babuana. Memenuhi perutnya. Bayangkan ya. Iyani madduri, iyani mafella, iyani mafai, iya topi pennoi bubana. Magana kira-kira. Bisa bayangkan. Idi mangkokkoe aja muana kada anu rianre na mafai natiani te manre. Manre te faria, kaju faria na mafai, mana kaja bahan manre. Iya topa mafai, iya topa mafella, bahwa berarti. Magana kira-kira. Kita bisa bayangkan itu. Narekko bettaniaro Nabitta sallallahu alaihi wasallam temponaro pole malaikat Jibrilu difitanang ro narakae. Nalao Nabitta bettanna denre dapodang. Surona Allah Ta'ala pole mitai apinna ranaka. Oke, magaro pellana. Maka 500 taung napatuo Puang Allah Ta'ala, Iyaro apinna ranaka masella bawang, masella, masella. Pura siro 500 taung, makudarai, maijoni ro betana ko mapella itu. Kemudian 500 tahun lagi, nak nanisseng makkeda magana mo de' na, malotto ni de' na, kemarin. Seandainya ro naseng engka mappada sebbo'na garungnge, tembus pole ri ranakae lao ri linoe majeppu, mangu maneng lolo lise. Dunia dengan segala isinya akan hangus semuanya. Taniamo linona, taniamo taunna, makhlukna, ya manenna akan hangus. Begitu. Maka nakko iyana ko kunni di tengah-tengahna, ya, de' nalo dimbayang. Wettunna ro Nabitta, menurut riwayat, oke, Nabitta, "Lau a'lamu ma a'lamu," seandainya muisseng maneng itu iko makku iya wissengnge, "la bakaitum katsira wa la dahiktum qalila." Majeppu maega terrimu na iya syawamu. Maega saramu tau'mu na iya, ya, bettuanna asenna-sennamu, ya. Yarega syawamu, yarega kegembiraanmu. Cuma misseng. Pak, iyaro bayangkan bagaimana itu. Yaitu sehingga Nabi sallallahu alaihi wasallam pada saat dia mau meninggal, dia mengatakan, "Ummati, ummati. Ummaku, ummaku," kasi nasaba, nabayangkan makkeda, "Ko menyerahi ki pole di ajarakku, magani, na ummaku asenna. De' ueloki upimpin, de' ule pimpin nasaba de' naole lalekku." Maka itu. Kemudian seterusnya, ya, di samping makanannya tadi, "Summa inna alaiha lahum alaiha syaubu minhum." Kemudian, dia diberi minum dari la syaubun minan nar, dari air minum, dari air panas yang mendidih. Nah, jadi inna ha. Summa, kemudian inappa inna, inna majeppu lao ri mennanro, alai nasserri la syauban min hamim. Iyanaitu wae rinung pole ri wae pellae rede-rede. Maka pellana 70 kali panasnya air panas di dunia. 70 alleppinna. Kata makkeda 99 yang kaya apa, 70. Malleppi dua niro 200 na derajat na dede-dede. Lo kena-kena tauwe tappa massempong maneng alali. Apalagi ko, ya, 70 kali lipat, 7000 derajat, tuduh 200, maka dah, de' na disembayangkan pella. Jadi menurut riwayat dalam hal, nappa yakkatenni na mattadenne-denne manenni jarie. Muttama sini timur sininna naolai ancuru maneng maccolo. Begitu. Tapi namanya siksa, ya kita terima. Sebab ya tuh harus mukti. Pura si maccolo dimancaji, minum si maccolo si matturu, matturu terus seperti itu siksa. Summa inna marji'uhum ilal jahim. Kemudian tempat kembali mereka ke neraka Jahannam. Jadi onrong alisungenna rulenre tau de' namateppe wettunna tuli lino, de' laing sangadinna kui ri lalenna ranakae monro. Padua mani onro. To mateppe dipassadia suruga, to de' namateppe dipassadia ranaka. Ero to de' namateppe mega rupanna. Imma gi fasik ni, imma gi munafik, ya, kafir, musyrik, ya, Yahudi, Nasrani, semuanya tidak ada semua yang sama. Sebab purana pattentu Puang Allah Ta'ala, maka iyami tu salama, to mateppemi yang berislam, nah, to mateppe pole ri agama selleng. Yamo direngnge dega selama, karena Nabitta diutus, tidak ada lagi jaminan keselamatan kepada agama-agama yang lain. Sekalipun, ya, mereka menganggap itu juga punya. Tapi, ya, itu juga jaminan kaya, ko iyaro lenre to agama laingnge, dia selalu dia ikut, dia menjadi orang mualaf, masuk Islam, maka dia mendapat dua pahala. Pahala karena mereka ya, masih berpegang dengan agamanya, kemudian pahala karena mereka sudah meninggalkan ajaran-ajaran lama, kemudian mereka mengikuti petunjuk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, pakkangkanya jolo ye. Jadi, insya Allah, ya, pelajaran tafsir ini saya gantikan waktunya, sebab sesuaikan dengan jadwal pengajian kami di luar. Jadi, saya geser ini pengajian pada malam Selasa keempat, minggu keempat. Jadi, minggu Selasa, Selasa keempat ya, minggu keempat. Nah, karena malam minggu ini, ya, kebetulan saya geser ke Tanassang. Ya, jadi, ya, ye. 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 Oh, tabarakang. Oh, iya, iya. Tetap ni pale ko tabarakang. Iya, tetap. Iya. Anu, iga apa? Oh, ngajak ya, insya Allah kita. Ya, aja namanya tabarakang. Cuma ko de na tabarakang karena saya ini jadwal pengajian kali ini sesudah Ramadan saya atur, ya. Ada masjid, saya tambah masjid, saya tarik masjid dulu, kemudian saya masuk di, seperti di Dita. Di Dita saya masuk malam Jumat pertama dan ketiga. Nah, itu tambahannya. Kemudian rencana juga di, de na dipaengkat manta buku, mama tette. Yang itu mi kosong saya. Yang saya kosong itu cuma ada malam Senin, malam Minggu dengan malam Jumat. Tapi malam Jumat sudah full. Ya, jadi setiap malam Jumat sudah full. Ya, malam Minggu, Minggu ya. Kebetulan ini malam Minggu kan saya tarik pengajian dari Barutung. Barutung itu biasa di sini. Barutung nasaba ya mabelai na. Tak lima tommi koro tau, maka dah lebih baik kita masuk saja. Ya, tak lima di tonton-tonton lao. Itu pun kadang-kadang ya kurang dan sebagainya. Ini kan selama hampir 10 tahun saya juga tetap berjalan terus begitu. Tapi karena ya melihat ya sama na rugi mi sedih tau. Nang kamu betana, ko kamu jamaah lo dari ingkalinga ini mega tosik. Ya, ya, jadi makkutoro pengajian kami di mana-mana. Pada Iblis Dempa, saya juga tarik karena biasa tak dua mi koro kasina. Imanna sibawa panitiana. De maga na sedih. Na elo kiri pak guru na tia kali te masyarakat mak guru. Ade tona dibebani ko na. Nah, maka saya tarik itulah, saya masuk di Dita. Alhamdulillah. Jadi sekarang sudah full lagi jadwal pengajian.